Omoroberio bw'ogosiira chisemi ime y'ebunge ya Kitutu Chache South inse y'ekegancha kia NGCDF nigo abaraintenenera naboigo omojumbe bwe chinsemo echio Omosike Anthony Kibagendi baba bakwenana chibasari chisaine chilingi chimilion 51 na isano nemo. Ase etaro ye chiward isato nigo agenderera koboria abaibori koeneki buna abana bonsi Nkwenyorera bare amasomo, naboigo gokwanera egati y'amagenderero abeire gakobeka ensemo erikwaneki buna ngokonya are omwanainchi obotambe. Omorikito Dipon Asanya otwareganirie oroboti orwo. Oboteneneri bw'ekegancha kia National Government Constituency Development Fund gose NGCDF Eyebunge ya Kitutu Chache South bakobwaterana nomojumbe bw'orogongo orwe Mheshimiwa Anthony Kibagendi nigo rituko ria rero balonche chibasari bosio bw'okoigorwa gwe chisukuru etamu ya kabere eikie gocha. Intwe in our constituency what we decided to do is that everybody who makes an application that person definitely anahitaji usaidizi. Kwa hivyo wote hao wanaweka application, we give them bursaries. And when you give them bursaries, na wewe kama mzazi, wewe kama guardian, pia wewe jaribu uweze kulipa ile wewe unafaa kulipa erinda abana bako ya Ekobia. Omoroberio iga ore nekerenga anene ki'ogosiira ekerengo gie chisemi korwa ase ebunge eyio, na yaba gekoererwa ase oboime Nomofanda County Manager o Kitutu Chache South Edwin Mutai Ruto. Na kwa sababu mheshimiwa anawapenda na anataka watoto wenu wasome, alihakikisha kuwa 40% yote iwekwe kwa bursary, ambayo 40% ya 192 million inakuja karibu 76 million 915,715. Ngapi? 76 million. So hiyo 76 million itawasaidia watoto wenye wako kwa secondary schools, universities, tertiary, wote mpaka hao wenye wanaingia grade 10. Chingaki echi boigo omo Deputy County Commissioner o Kitutu Central Madam Linda nigo asegete abanto koba abaaki chikura anene ase okoengera orogongo rwabo erio amagenderero goikerana ase obuya. Kwa sababu maendeleo ambayo tunategemea ni ya wapi? Nyumbani. Wewe unaishi Nairobi, nimesikia akitaja Embakasi. Lakini hakuna siku unaomba huko Masaki. Ikifika Masaki unaomba wapi? Ikifika kulalamika juu ya barabara ni wapi? Hakuna siku unalalamika juu ya barabara kule Embakasi. Tafadhali tusikuwe wananchi wakora na wajanja. Kama kura yako haiko mahali hapa, tafuta kura yako ikuje hapa ili unapokula basari ya Mheshimiwa Kibagendi, kura yake pia hii iko. Tunapatana? Ensemo yende nigo Kibagendi akwanera amagenderero ao ao. Epaara yaito eloop eria ekorwa Nyamataro esoke Nyamururu igaa. Ntwachagete elami korwa Nyamururu naende this financial year ndiabekerete chibese igo ntagete nchakerere rogoro eche koumerana ne eyamate. Chipaara chiaito nonya ne echi chi'omoro chipaara buna eria ekwenda Kanuna nimaete eproblem nere amache atekurere ebridge Eria ekarema ata aria riogi eria nanyebekeire budget this coming financial year nkobeka tore egento gekorwa buna ebox culvert eria enene erinde ebridge eboe entonge. Ase nare estima etarema ata aria iti iti emete y'estima yachire oo estima ngochakere kobekwa oo in the next one week naende igoro aria omong'ana Moete na igoro aria estima teraika buya igo gekwana igoro. Naro it is part of the egento tokorora buna last mile connectivity. Omoerio oye nigo amwakere ekoko Doctor Fred Okengo Matiang'i ase okorwanerera ekerogo ki'oborai bw'ense, naboigo komochia abaraianene korwa ase orogongo rwa Gusii abwo bare mamincha nere. Tayari tufanye kazi na Fred Okengo Matiang'i? Mko tayari? Wale ambao kutoka hapa Kisii, kama wewe ni MCA, kama wewe ni MP, kama wewe ni senator ama governor ama women representative ambaye anapinga Fred Okengo Matiang'i, yeye mnamwambia namna gani? Hiyo box wapi? Hiyo box wapi? Etare eye iga ye rituko eri nigo yaikerana ime y'ewodi ya Kitutu Central, ewodi ya Nyatieko, naboigo ewodi eria ya Bogusero. Korwa iga ase ebunge ya Kitutu Chache South eria nigo nkorokwa Dipon Asanya.